Nɔ ni yɔɔ pɛ ji wɔshi ni wɔta nɛɛ, tsɛmɛi ekane gbii lɛ, ni amɛkɛwo nyɔji amli, ni amɛkɛwo afii amli, ni ŋmɛnɛ afi lɛ eyalɔgɔ ebanina wɔ. No hewɔ wɔshi ni wɔta nɛɛ, ŋmɛnɛ Ju lɛ, wɔtsɛɔ lɛ Osu Ju. Wɔbaashi kpe ni akɛho kpekple, ni wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔnine awo ka kome mli, ni wɔkɛsra wɔnaa. Jeee ŋmɛnɛ abɔnfeemɔ, abɔnfeemɔ kɛjɛ teteete. Ni nɔ ko hewɔ nɛkɛ kpekple yeli nɛɛ eba. Ni wɔkɛkaiɔ afi fɛɛ afi lɛ, kɛ nakai be lɛ shɛ, wɔkɛkaiɔ, ni wɔkɛyeɔ. Ni ehaa ni wɔtsɛmɛi, kɛ wɔniimɛi, kɛ wɔnana kansuai, wɔnana shushui, mɛi ni kɛ wɔ babɔ ade lɛ, amɛ hu amɛmii shwɛ amɛhe akɛ wɔŋkai amɛ yɛ nibii ni amɛkɛbashwie shi hewɔ. No hewɔ kɛ nyɛba, nyɛba kɛ nine kome, wɔyeli nyɛ kɛ niji enyɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, tswa ni omanye aba oo. Sɛitsɛ yɛ Nii Nakutɛ nɔ ni ji etɛ. Eyɛ, amɛlɛ mɔ ko yɛ he ko, shi moŋ esa ni amɛgbe foi amɛba enajiaŋ shi, koni amɛba ni amɛbaŋa lɛ, ni amɛsra lɛ, ni amɛha lɛ afi oo afi, koni agbɛnɛ nɔ ni amɛyɔɔ, koni amɛkɛha lɛ, ni ekɛye eafi lɛ, koni agbɛnɛ kɛji ekɛshwie shi lɛ, ni ejɔ, ejɔ amɛ, ni amɛnitsumɔ ashwere. Kɛkɛ daa afi lɛ, amɛyi wala mli, ni amɛnyɛ amɛba nɛkɛ nɔŋŋ, ni amɛba ni amɛbafee nɛkɛ nɔ ko. Amɛyiwaladɔŋŋ. Lɛɛlɛŋ, otsɛ companies agbɛi. Shi bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, gbɔmɔ adesa ko krɛdɛɛ ji mɔ ni nyiɛ company lɛ hiɛ. No hewɔ ni owieɔ, osukane kɛtsɔɔ wɔ ni je nako. No hewɔ ani wɔle mɔ gbɛi, bɔ ni afee kɛ wɔŋjɔɔ, ni wɔjɔɔ lɛ, ejaakɛ ni eba nɛɛ, wɔbaafo daa, ni wɔbaaye ŋkpai aha lɛ. Wɔbaaŋa nyɛ first. Good evening. Wɔmiiba nyɛ omanye. Ɛhɛɛ. Amen. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nana Kwame Brobe. Ni mi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ le mi as Ɔmampanyin Senior, wɔyɛ Junior hu yɛ jɛmɛ. Dani mikɛ minaanyo waa ni lɛ hu e-company yɛ Osu shikpɔŋ nɔ. Lɛ hu kɛ migbe naa, lɛ hu ebaawie. Nɔ ni wɔyɔɔ biɛ nɛɛ, wɔle akɛ kɛ eshɛ afi lɛ, no yɛ mɔ ko shikpɔŋ nɔ, esa ni oba pay homage, ni oba ni oba support, ni mɔ anyɛ aye afi lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ wɔba, ni wɔba, wɔba lɛ flow. Wɔnyiɛ wɔdɛŋ daa srɔtoi srɔtoi. Ni agbɛnɛ mi diɛŋtsɛ, minibii ni mi-produce, mifɔ, ni mikɛfata he, because kɛ aye Hɔmɔwɔ, jeee kpekple pɛ ayeɔ. Baawo mi sɛɛ, abaaho mɔ, abaaho nibii srɔtoi srɔtoi. Hewɔ wɔkɛ wɔnibii ni wɔ diɛŋtsɛ wɔ produce, ni ji wɔ oil lɛ kɛ wɔ mɔ, wɔkɛ no eko hu fata he. Minaanyo hu company hu kɛ amɛ hu amɛnibii hu fata he. Amɛnɔ ablotsiri daa, ni wɔkɛfata he kɛ wɔdɛŋ shika fioo ni wɔbaatsi Nii esɛɛ koni enyɛ eye afi lɛ jogbaŋŋ. Tswa omanye aba. Atsɛɔ mi Nii Nɔte. Mi-Ga lɛ, Nii Nɔte Oku. Oku. Osu Alata. So I would want to say happy festivities on the Hɔmɔwɔ. We are residents of Osu, and we had to pay homage to the family. Thank you. Klɛŋklɛŋ, akɛ wɔna nɛkɛ gbɛ ni wɔbaaye Hɔmɔwɔ nɛɛ. Shi kɛ oyɛ maŋ ni otsuɔ nii kpakpa kɛhaa maŋ, maŋ haa ni oshweleɔ. Ni wɔkɛ nyɛ baana onukpai ni bata shi yɛ biɛ ni amɛmiitu nibii kɛha maŋtsɛmɛi. Ejɛ nitsumɔi kpakpai ni amɛtsuɔ kɛ nɔyaa ni amɛtaoɔ ni maŋ aya nɔ. No ha ni amɛfeɔ nɛkɛ nibii nɛɛ. Ni makpa Osu maŋbii fɛɛ afai akɛ, kɛ amɛna nɛkɛ gbɔmɛi ni kɛ aye afi ni amɛbawa maŋtsɛmɛi, amɛbawa majiatsɛmɛi, ni amɛtuɔ nibii lɛ, amɛ hu kɛ amɛna amɛ, amɛkɛ woo kpakpa kɛ nilee abɛje amɛ ni amɛsumɔ amɛ. Tamɔ bɔ ni amɛsumɔɔ wɔ maŋtsɛmɛi, because kɛ amɛbɛ, wɔ hu wɔbɛ. Amɛ amɛtsuɔ ni maŋ naa, ni wɔfuturo mli yeɔ, ni wɔ hu wɔkɛ eko waa maŋ. Ni wɔ wɔmiida amɛ shi akɛ ŋmɛnɛ amɛbajɔɔ wɔ. Tswa ni omanye abla wɔ. Nyɛmimɛi ni amɛtsuɔ nii yɛ oshikpɔŋ nɔ, ebaakɛɛ esa ni amɛba ni nibii ni amɛtsuɔ, aloo nibii ni amɛfeɔ yɛ amɛnitsumɔ mli, amɛkɛ eko aba, ni amɛkɛ eko abaha bɔ ni okɛye afi lɛ. Lɛɛlɛŋ oshia mli wɔyɔɔ yi. Nɛkɛ nitsumɔ ni akɛɛ ekome ji Gold Coast, Fibo Oil kɛ Gold Coast, Fibo Group of Nipo, agbɛnɛ kɛ Gold Coast Developers. Nyɛmimɛi ni damɔ amɛnaa nitsumɔ anaa fɛɛ, oshwiembii sɔŋŋ ni. Wɔmiibi jɔɔmɔ kɛ nɔyaa kɛ shwelemɔ wɔha amɛ, akɛ ni amɛkɛba nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yaa nɛɛ eko ni ekɛ asɛɛ naa, efee jɔɔmɔ eha lɛ. Shwelemɔ aba nakai gbɔmɔ nɔ. Nibii ni amɛkɛba nɛɛ, kɛ ebote wɔgbɔmɔtso amli efee wala eha wɔ. Ekafee naagbee. Wɔtsɛmɛi, amɛba kɛ nine kome, wɔhere amɛ kɛ nine enyɔ, ni ji enyɔ. Ni gbɛjianɔtoo mli lɛɛlɛŋ nɔ ni wɔ fɛɛ ni wɔtsu nɛɛ, wɔkɛ shidaa nɔ ni wɔkɛha nyɛ, ejaakɛ kɛji nyɛkwɛ, kwɛ shi ni wɔdamɔ nɛɛ, wɔdamɔ nakai shi. Wɔmiibi jɔɔmɔ wɔha amɛ, amɛnitsumɔ ashwere, amɛyɛ obɔ ni amɛbɔ obɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Ni amɛtara tso jɛmɛ kɛba yi. Amɛbii lɛ nɛɛ shi mɔ hu kɛyaa lɛ hu. Tsɛmɛi, nyɛkɛ amɛ ashwa shweshweeshwe. Koni wɔ, kɛji atsɛre wɔ, ni amɛbaafata wɔhe. Ni wɔkpɔtɔ wɔshwa, ni wɔkɛha nyɛ. Wɔnu amɛgbɛi kpakpa. Akɛ lɛɛlɛŋ amɛyɛ jeŋ. Amɛnitsumɔ eyaa nɔ rara. Wɔmiibi wɔ gbɛjianɔtoo fɛɛ ni amɛtsuɔ fɛɛ. Nuŋtsɔ yɛ nyɛdɛŋ. Hiimeji lɛ hu amɛ fɛɛ amɛyɛ nyɛdɛŋ. Nyɛyea nyɛbua amɛ yɛ amɛnɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli. Tswa ni omanye aba.